На Донбассе отпустят заключенных из тюрем. В социальных сетях появилась информация, так, что боевики так называемой ДНР готовятся к освобождению заключенных. Нам эту информацию, кстати, подтвердил и спикер АТО Андрей Лысенко. Он рассказал, когда и для чего террористы собираются провести вот подобную амнистию. Давай, внимание. Следующим часом керівництво ДНР планує здійснити так звану амністію, присвячену 9 травня, тобто Дню перемоги, з метою вивільнення в'язнів. Зрозуміло, що їм буде запропоновано перейти до лав незаконних збройних формувань. Це буде головна умова цієї амністії. Справа в тім, що амністія буде стосуватися тих, хто захоче йти воювати, а не всіх підряд. Можно подумать, что они зізнаються. Ну нет, ну, условно говоря, хороший тебе выбор. Условно говоря, хочешь на свободу с чистой совестью для того, чтобы получить снова нечистую совесть? На тебе автомат, иди на фронт. Искупи кровью, это называлось когда-то.